Ngethuba abatyholwa befike enkundleni, amapolisa axhobileyo ebebabeke phantsi kweliswe elibukhali, kodwa akekho ebelindele okwenzeke ngaphakathi enkundleni. Aba batyholwa abahlanu, uSithembu Sibiya, uBongani Ntanzi, uMthobisi Mncube, uMthokoziseni Maphisa kunye noSifiso Ntuli, bonke balile ukhwele emkhumbini. Bathi abananto yakwenza nokubulawa komfi uSenzo Meyiwa, balile nokufaka isicelo sebail. You wish to bring a bail application? Mina ngigwetshiwe mina nje ngachazeleka nje kuphela ukuthi yini esidingiboshwe. Case number 4, Mr. Mapisa, do you intend bringing a bail application? Mr. Ntuli, do you intend bringing a bail application? Ngicabanga ukuthi okwamanje angeze ukusidinga ngoba ngihlala ejele vele mina. Noma ngaphantinti ngihambela inye icala empangeni. Ngethuba inkundla ithatha ikhefu, usapho lakwaMeyiwa lushiyeke ludidekile. I'm shocked because amaphoyisa wona abalethile athi bakwenzile kuthiwa benze ne-confession but bayaphika bona. They've decided to use this avenue to do things, so I'm not that surprised. Emva koko onondaba bafumene umqulu othunyelwe ngempazamo nodiza ukuba abaphandi belityala bamaxhaphethu bekhangela ubungqina be-cellphone obunokudibanisa umtyholwa wesihlanu kunye nalowo wayethandana noSenzo Meyiwa uKelly Khumalo kwelityala lokubulala. Lo mqulu kwadiza nokuba okaNtuli waye wanonxibelelwano kunye noKelly Khumalo nge-cellphone kwaye kukho intlawulo ekutyholwa ngokuba yayiyeyokuthenga umntu wokubulala umfi uMeyiwa. The document, I can safely say that it was not leaked. It slipped with other documents, of course, in the rush of what was happening inside court. But what is important, and this is why there was a plea, that document was not supposed to go into the public domain. Because we need to make sure, all of us and you, that at the end of the day, we don't compromise the integrity of the case. Ngaphandle kwenkundla abalandeli bebhola ekhatywayo bebedibene bezokubonakalisa inkxaso yabo ngakongasekhoyo uSenzo Meyiwa. Nangona sekudlule iminyaka emithandathu susela ukubulawa kukaSenzo Meyiwa, intlungu yokuphulukana nokapteni we-Orlando Pirates neBafana Bafana ayikapholi. I can't hold my tears, even today. If they are innocent, I want to know, where were they that night? Who killed Senzo when they say they are not guilty? Abasemagunyeni baqinisekile ukuba kuseza kubanjwa nabanye abantu. Kulindeleke ukuba lo mba ubuyele enkundleni ngomhla wama-27 kule nyanga izayo kaNovemba.